Hage tini tesha Sir David Murasing je bolengi klaimani Assam tai Meghalaya ni je border ro ajagao phai aroni simi tesha pedal yatra hage humbotok bo start khage tini tai chungnu kha ajagani borok kwbangma bono chubamani tuirok nangkai tuirok pairo tai kwbangma charok akorok khaniwi bono nogo hapri akoi horo ajagani borok bo hage beshirbag sanan thangke Meghalaya ni kwbangma je borok hage ajagani indigenous rok Sir David Murasing no beleki chubakha tai lamsoklaijak borok bo chini Tripura rok lamsokma haikeno tai je bini o pedal yatra hmui thangmani agulini simi daily jora hage je bini demand tongmani tomo amrok bo akorok sungo tai bo sabo sau हो गया तो लोग ज़्यादा हो गए तो सरकार हो या बिजनेस हो सब लोग कैप्चर कर रहे हैं तो सब जगह में ऐसा होने से जमी भी वो लोग ले गए ऐसा करके जो लोकल लोग हैं खुद का जमी पे खुद लेबर बन जाएगा खुद का जमीन में खुद का हक नहीं मिलेगा तो इसलिए हम लोग गवर्नमेंट को बोला गवर्नमेंट एकॉर्ड किया साइन किया देगा बोला समस्या समाधान करेगा बोला लेकिन नहीं किया फॉर्म हो गया इसलिए गवर्नमेंट को बात सुनाने के लिए त्रिपुरा से अगरतला से दिल्ली तक पैदल जाए बात सुनेगा जब सरकार बात सुनेगा तब हम लोग ये पैदल रैली और मूवमेंट बंद होगा जब तक सरकार नहीं बात सुनेगा हम पैदल चलते हैं hage tabuksuk jora chungmani boto Meghalaya no ko Sir David Murasing hage ajago kwbangma amsukke support khaike ajagani borok rok hage chung je Tripura o nugmani je Tripura rok support khaimani Sir David Murasing no je bini o pedal yatra no chini area tu himi hadi chini nogo habdi hai hinai Tripura rok je khalimani hage amte hake no Meghalaya bo chung tabuk nugjagi tongo hage amono belekino khasrango je kwbangma je notice ni je indigenous rok jotono thancha khlai bini tai ubuni amte hinyawe joto thancha khlai support khlaimani chung chini Tripura ni je tabok Sir David Murasing Tripura rong ni hamkraini bage tai notice ni hamkraini bage Bangladesh illegal immigrant no jago tongi tongmani amrong no hornani bage je samung khlai tongmani amte rong no chajage je bono invite khaye charo akorok khaniwe nogroga habrimani tai kwbangma Meghalaya o je chini Tripura tongi tongnai ajago truck driver rok kwbangma je lama area o Sir David Murasing song je o humbotok khlai tongmani agulini simi Delhi jora amo Tripura rok nugmani bagai bono sahajo khayo kwbangma mane akorok pairo chini Tripura rok bo amsakanyo help khlai tongo je chubawi tongo Sir David Murasing no bini o pedal yatra o hage Tripura rok to khaino tongo tai Meghalaya ni kwbangma onyo je dofa tongnai ajagani kwbangma khaching thung garung thung je ajagani indigenous rok jotono sahajo khlai tongo hayake help khlai tongo kai ma tong ki amo baka tangsa si mo kong mo ti phai tonga baka liyo ko na am dai ni bang ni kre sung usoro pure mo tong buini de so sung khatori tong mo sabi de so ko se ki to mo iba kare mo ta bok sing ni bang ni ke khani kre ta bok ko so mo ha ai ni ang makaliw po na. Yes, baka dito. Malay ko na. hage amono nugu belekene khasrango kok hamya sanai bo saunyo tongu Tripura rok hage amorok dofano naiya amorok just party no naiye kok sawi tongo hage bongni kok thairok je samani social media ni bisingtui borok Tripura ni bagai kaham naya na hage sawi tongo haipano borok Tripura ni bagai mungsa kaham naya borok just party no naisigi je party no naislewi sai tongo amoni bagai to Tripura rok je samung khlaine nai tongmani amono kebengui borok sai tongo hage norok tamo sanamo chung bongni bagai comment ni bisingti ke sahari mano hage o video no sajaka like redi tai share khlai joto Tripura ni thani no o video no soginya ni tui thanchani fan putinyo hun o je baksa buksu chaya sai tongne rongbo bongne orobo soginya ni tui ake o video no sajaka like redi tai joto no thancha tongbai di hambai khulumka।